Ua tsaug tuaj lawm nawb koj txiv Cuab Tsav. Yeej vim yog peb tsev xyom cuab tau kev quaj kev nyiav, kev txom nyem kev tsaus ntuj, tau kev ploj kev tuag, tau kev ntsoj kev ntsuag, thiaj li vam khom tau koj txiv Cuab Tsav tuaj nrog peb tsev xyom cuab coj dab nyob mus tu qhua. Koj txiv Cuab Tsav tuaj txog li ntua, koj tseem tuaj nrog peb tsev xyom cuab nco tsoom neej tsoom tsav peb teg mus tshav ntuj. Koj tseem tuaj ntawg tau tsoom neej tsoom tsav peb ntiag hno mus tsim nuj, muab rau peb txiv coj mus noj tsis kawg ntsis haus tsis kawg qub. Koj txiv Cuab Tsav tuaj txog li ntua, koj tseem tuaj nrog peb tsev xyom cuab nco tsoom neej tsoom tsav peb teg mus txiaj ntsig. Koj tseem tuaj ntawg tau tsoom neej tsoom tsav peb ntiag hno mus tsim nqi, muab rau peb txiv coj mus noj tsis kawg qub haus tsis kawg ntsig. Uas nyob li yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim ces, txawm hlob txawm yau los yuav qhau hli npwv ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw sua li yeev tuaj rau saum rooj. Muaj zoo pib dej pib cawv rau koj coj, kab phaj rawg ntxuav zoo rau koj noj. Tiam sis yeej vim yog peb tsev xyom cuab twb tsis txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim, tsuas yog muab qub nqaij qub hnov qub dej qub cawv no coj los ua koj tsaug xwb los koj tsis txhob xav txoj kev tu siab. Koj yeej meem rov qab mus vaj mus tsev xab xeeb lwm hnub, hnub qab nram hnub ntsis. Yog koj ho tsis muaj yam twg los pub sim tseg. Yog koj ho muaj yam twg koj ho fab foob pub cib tom tuaj txog li zoj, peb tsev xyom cuab yuav tuaj nrog koj xab fab. Uas nyob li yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim ces, txawm hlob txawm yau los yuav qhau hli npwv ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw sua li yeev tuaj rau saum rooj. Muaj zoo pib dej pib cawv rau koj tsawv, kab phaj rawg ntxuav zoo rau koj khaws. Yeej vim yog peb tsev xyom cuab twb tsis txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim, peb tsuas yog muab tau qub nqaij qub hnov qub dej qub cawv no coj los ua koj tsaug xwb los koj tsis txhob xav txoj kev tu siab. Koj yeej meem rov qab mus vaj mus tsev xab xeeb lwm hnub, hnub qab nram hnub ntsis. Yog koj ho tsis muaj yam twg los pub sim tseg. Koj ho muaj yam twg koj ho fab foob pub cib tom tuaj txog li ntua, peb tsev xyom cuab yuav tuaj nrog koj xab lwg. Koj tus txiaj ntsag txiaj ntsig peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tshaj, yuav tsis ua lawm lub dej lub lwg yaj. Koj tus txiaj ntsag txiaj ntsig peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tos, yuav tsis ua lawm lub dej lub lwg nrog. Ua koj tsaug lauj.